Лыдӟисьёсты газет чеберлык борды кыске, удмуртъёслэсь эшъяськонзэс юнматэ. Пиналъёс сярысь но ми туж трос гожъяськом. Арысь аре газетмы пуштросэзъя но, вылтусэзъя но воштӥськиз. 2004-тӥ арын газетмы кык тусо печате выжиз, нош 2009-тӥ арын А3 форматэн потыны кутскиз. Пӧртэм аръёсы газетэн Аркадий Нурдинович Минниахметов, Фёдор Гарифянович Бадрисламов кивалтӥзы. Витетӥ арзэ ини «Ошмес» газетлэн уженыз Альфит Геннадьевич Зайноков кивалтэ. Кыл сётӥське милям газетмылэн редакторезлы. Тау. Ӟечбуресь, гажано эшъёс. Ваньдэс ӟечкыласько асьмелэн праздникенымы, юбилеенымы. Мон малпасько, та юбилей милям гинэ ӧвӧл, газетлэн гинэ ӧвӧл, та вань Башкириысь вань удмуртъёслэн шуыса. Малы ке шуоно, со газет возиське вань калык вылын. Газетэн, конечно, ми тыршиськом вань возрастъёсыз басьтыны. Нылпиослы но рубрикаос вань, мӧйыослы но, молодёжлы но. Тани вераны кулэ, нош ещё Андрей Васильевич Гильмаев дыръя ик одӥг традиция вань, потэ, нылпиослы волейболэн соревнование ортчытъяны. Со улэ на, одӥг арын но ортчытэк кылемтэм со. Со туж шумпотымон мероприятие луэ нылпиослы. Мукет мероприятиос но ортчытӥськом, конкурсъёс, арлы быдэ конкурсъёс ялэмын луыло. Таяз арын конкурс ялэмын вал 15 ар юбилейлы сӥзьыса. И мон со конкурслэсь результатъёссэ верало. Отын вань вормисьёс. Со темаез вал солэн: «Мон башкир музъемысь луисько, удмурт кылын данъяськисько». Ой, газетсэс эшшо но мургес пуштросогес карыны, вань калыклэн сюлмаз ӵамын карыны. Туж бадӟым тау асьтэдлы, чебересь гуръёс. Бадӟым тау. милемлы, нылпиослы, милям пичи гожъясьёсмылы. Соос милемлы ужъёссэс келяку, веросъёссэс, выжыкылъёссэс, суредъёссэс, ми туж шумпотӥськом. Туннэ ми тужгес но таланто гожъясь егит эшъёсмес, пичи эшъёсмес, куриськом сцена вылэ. Соос пӧлын луозы Лия Гайфуллина, татын Лия милям, Бурай ёрос. Лия Гайфуллина. Сцена вылэ куриськом, лыктэ, вуэ, вуэ, со тӥни милям Бурай ёросысь, Алтал гуртысь. Малена но Милена Байназарова, Янаул ёрос. Татын-а? Милана Мухаметшина, Янаул ёрос. Шудэк школа. Милана Мухаметшина, вуиз-а? Данил Кабипьянов, Татышлы ёрос. Полина Шакирова, Татышлы ёрос. Екатерина Шайсламова, Татышлы ёрос. Пиналъёсты татын ке, куриськом сцена вылэ ӝутскыны. Лариса Гайфуллина. Диана Насибуллина, Малена Лигаева, Валерия Гайниярова, Луиза Миниахметова. Куриськом, куриськом сцена вылэ. Валерия Гайниярова, Татышлы ёрос, Улысь Балтач школа. Малена Лигаева, Татышлы ёрос, Улысь Балтач школа. Ми кызьы ке но тыршиськом, милям вуоно журналистъёсмы мед будозы шуыса. Котьку но соос сярысь сюлмаськиськом, ужъёссы вуыку тыршиськом жингыртыса но вераны, мылкыдзэс ӝутыны, мылкыдмы тоже милям вань. Ми шумпотӥськом соослэн гожъяськон мылкыдзы вань шуыса, гожъясь удысэ лыктӥсьёсмы милям луозы азьланяз но. Соин ик котькуд ар «Усточи кар» лагерьын но милям гожъясьёсмылэн вань отрядзы, отын ми гожъяськыны дышетскиськом. Выль чуръёссы луыкумы котьку шумпотыса, шумпотыса пумитаськом асьме газет страницаямы, тыршиськом поттыны. Нош тӥ шумпотӥськоды-а ужъёсты потыку? Туж шумпотӥськоды-а? Пальпотӥськоды-а сразу? Вот тани туннэ тӥледыз ӟечкылалоз милям газетмылэн редакторез Альфит Геннадьевич Зайноков. Ноку но мылкыдды медаз сия. Пероды лэчыт мед луоз, тӥ пӧлады но вуоно журналистъёс мед луозы на азьланяз. Гажано пиналъёс, ми сюлмысь ӟечкыласьком тӥледыз асьмелэн юбилеймы. татчы милям семьямылэсь. Газетаен ӵош будӥм ми ваньмы но, соин но анай милям али но со ик газета пушкын. Ми мукет ужъёсын ужам ке но, котьку но со газета понна переживать каре, милемлы но со сярысь вера, котьку но тодӥськом, кызьы ужало соос. Нош атайлэсь кылъёссэ верам потэ. Вань али ужась, та газетаен ужам муртъёслы но, ваньдылы но ужады котьку но шумпотыса мынэ. Со озьы ик шумпотыса собере дорады бертэ. Со озьы улӥз котьку но. Шумпотыса ужаны мынӥз, газетатэк кызьы улоно но уг тоды вал со. Нош юбилейёсты трос луоз ай шуыса малпаськом. Бадӟым тау тӥледлы ваньдылы но. Тау, асьсэлы. Милям ещё верась коллегамы вань, Венера Илибаева, со ми дорын ужаз. Куриськом. Ӟечбуресь, гажано ӧтем куноос, люкаськем калык. Мон вань сюлмысь ӟечкыласько «Ошмес» газетын ужасьёсты. Соос ке ӧй ке луысал, «Ошмес» газет но ӧй луысал. Соос бордын возиське удмуртлык туннэ нуналэ, мон малпасько. Извините, я же переживать карисько. Удмуртлык быдэс Башкирия, мон малпасько, «Ошмес» бордын на самом деле возиське. Асьмемыз «Ошмес» газет огазея, вань улонмес радъя шуыны турттӥсько. Соин ик сюлмысь ӟечкыласько тӥледыз, сӥзисько тӥледлы чиданлык, малы ке шуоно калыкен ужаны нырысь ик кулэ чиданлык. Сӥзисько тӥледлы азинлык, азинлыкез валэктонэз но ӧвӧл дыр со, шуо, котькыӵе ужын кулэ азинлык. Озьы ик сӥзисько тӥледлы выль вормонъёс. «Ошмес» газетмылэн вамъёсаз выль нимъёс мед потозы, яркытгес но яркытгес мед луоз. Лэсьтым пичинек салам Качагурлэсь. Тау, Венера. Туннэ мынам тау кылъёс верам потэ, повторять карисько мон сое. Кинъёсын ми ужаськом, кинъёсын ужам. Тани ИКЦ-лэн директорез Татьяна Николаевна Шайбаковаен туж умой ужам, али ужаны со. Тау тӥледлы. Малы ке шуоно, ик национальный культурный центрын но, историко-культурный центрын но ми ӵошен ужам, ӵошен ке уд ужа, уж лыктыса уг поты, наверно. Соослы туж бадӟым тау. Индира. Тау тӥледлы ваньдылы но, милям, тӥляд газетмылэн юбилеяз вуэмдылы. Ну, йылпумъяса ини, табере гожтӥськон сярысен вунэтэ. Тӥ ке гожтӥськиды, «Ошмес» луоз, удмурт кылмы улоз, тӥ ке уд гожтӥське, кылдэмзэ быдтыны туж шок луэ, нош быремез кылдытыны туж кема, туж бадӟым сюрес. Соин туж бадӟым тау тӥледлы, милям лыдӟисьёсмы, ми малпаськом, таиз юбилеймы бере милям тиражмы азьлолэсь но тросгес луоз, гожтӥськыны мылкыд карисьёсмы туж трос луозы. Табере гуртэ вуыку милемыз шумпотыса пумиталозы и шуозы: ми гожтӥським, ми тӥледыз лыдӟиськом, ми тӥледыз тодӥськом, ми удмурт кылын, асьме кылын потӥсь газетмес сюлмысь яратӥськом, шуозы. Ми тодӥськом тӥлесьтыд мылкыддэс. Тау бадӟым. Ваньмы ӵош!